Шупашкарти аэропорт малашлӑхӗ, ҫурхи шыв-шур, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗнчи пӑтӑрмахсем. Ҫак тата ытти ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тавра пӗр самантлӑха та шӑв-шав лӑпланмасть тейӗн. Хулара пурӑнакансене сӑлтавсӑрах хаксем ӳсни канӑҫ памасть. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, хӑш-пӗр управляющи компани 2012 ҫулӑн пӗтӗмлетӗвӗпе хваттер укҫине ӳстернӗ. Михаил Игнатьев шучӗпе отрасльти пӗтӗмӗшле лару-тӑру йӗркеллех. Анчах та хушӑран пӑтӑрмахсем те сиксе тухаҫҫех. Тарифсене 30% таран ӳстернӗ компанисем те пур. Ҫавӑнпа та республика Пуҫлӑхӗ хутсенче кӑтартнӑ отчетсене ҫеҫ яланах ӗненмелле маррине, тепӗр чух муниципалитет ертӳҫисен те тӗрӗслев ирттермеллине палӑртрӗ. Ларура ҫавӑн пекех ытти ҫивӗч ыйтӑва та тӗплӗн тишкерчӗҫ. Калӑпӑр, Шупашкарти аэропорт кӗҫех ҫӗнӗ аталану ҫулӗ ҫине тӑрас шанчӑк ҫуралчӗ. Унтан часах сехетсерен 100 пассажира яхӑн ӑсатма пуҫлать. Паянхи куна пирӗн сывлӑш хапхи витӗр ҫулталӑкне 1300 авиарейс ӑсанать. Иртнӗ ҫул 28 пине яхӑн пассажир самолетпа вӗҫнӗ. Анчах та республикӑн транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский палӑртнӑ тӑрӑх, Шупашкар аэропорчӗ 2 миллиона яхӑн тӑкак тӳснӗ. Апрелӗн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса ноябрь вӗҫӗччен кунта ятарлӑ программа ӗҫлеме тытӑнать. Атӑлҫи тӑрӑхӗн хулисене самолетсем вӗҫме тытӑнӗҫ. Эрнере ҫеҫ Самарӑна 10, Сарӑтӑва 7, Ӗпхӗве тӑватӑ рейс ҫула тухӗ. Ҫуркунне шыв хӑпарнипе инкек-синкек тухас хӑрушлӑх та ҫук мар. Ҫавна май республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче ирӗн-каҫӑн ҫичӗ вырӑнта ятарласа сӑнаса тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫичӗ ҫӑлав посчӗ йӗркеленӗ. Шыв айне пурӗ пӗр пин ытла пурӑнмалли ҫурт каяс хӑрушлӑх пур. Михаил Игнатьев кун пек вырӑнсене асӑрхаса-сӑнаса тӑма хушрӗ.